SLC long live, long live, long live. Naga unity long live, long live, long live. Naga unity long live, long live, long live. Naga unity long live, long live, long live. Let the pure to parem na ha. Parem na, parem na. Let the pure to parem na ha. Parem na, parem na. Let the pure to parem na ha. Parem na, parem na. Let the pure to parem na ha. Parem na, parem na. Longri kejor to parem na ha. Parem na, parem na. Longri kejor to parem na ha. Parem na, parem na. Hemprek Committee. Hemprek Committee. Hemprek Committee. KCA asopang sitket kepek itum kroikre. Pading nang ma. Pading nang, pading nang. Hemprek Committee. Hemprek Committee. Laso aphuthak nangli henlo pisi pachini. Ilitum pachinidun nangji lahelo. Ilitum thurdunlo. West Bengal ta thurdunlo. Delhi ta thurdunlo. Sita ili hai un-edetji ke di. Bang atum ke dopik ke di. Lahelo. Anke latum aphan jongsi batai si thuvanglo te halatum aphan la ke pilo pilo anpar ke pevang nangnelo pu halatum pupedet ke di. Vangbom-i lang ke ante. Vangthu muchot pu ke ante non. Ako kep a-seat pu ta kali. Alongri abinong ke. Alongri ta la Karbi atum alongri hala West anatthu le longri 12 pu ason anta sose lake. Ilitum West alongri longri kethom pensi la non itum longri isi chehomanji lapu chingbar chotji. Ante longri kep pu ante la abinong ke longri thomkep jo kipi ante. Lo a-area ante, a-area masi pidetlo ke. Kethur kethurdun longlo lathu ke. Nangli Shillong ta thurdun long. Hala Calcutta ta thurdun long. Hala ke open. Guwahati ta thurdun long. Itum longle. Athema itum ke ong-epik ke. La ong-epik apotsi itum aphan nangkeraiji si la Sixth Schedule kebilo. Lapen Sixth Schedule pensi ingkir heklo. Alanglitum open pubom, ingpu-ang pubom. Hala Sixth Schedule along konatsi open pu ke theklong nangpeklang tha. Thekthe alanglitum. Peklang asai ave. J I Kathar chethe pading nang ma. Pading nang, pading nang. Hemprek Committee.